Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкулсенче 2000 ытла Ҫӗнтерӳ урокӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Унта пурӗ 60 пине яхӑн шкул ачи хутшӑнчӗ. Шкулсенче Ҫӗнтерӳ урокӗсем ирттересси ырӑ йӑлана кӗнӗ теме те юрать. Кӑҫал вӗсене 3 темӑпа хатӗрленӗ: Шупашкар вӑрҫӑ ҫулӗсенче, Чӑваш Ен вӑрҫӑ ҫулӗсенче тата Шупашкарта ҫуралнисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем. Уроксене истори учителӗсемпе класс ертӳҫисем ертсе пычӗҫ. Вӗсем Шупашкарта ҫар чаҫӗсем йӗркеленни ҫинчен, пӗрремӗш эвакогоспитальсене уҫни пирки каласа параҫҫӗ. Сӑмахран, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче республикӑна 28 предприяти куҫарса килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине Шупашкарта вырнаҫтарнӑ. Ачасем ҫавнашкал уроксенче Тӑван ҫӗршыва юратма, паттӑрсене хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Была школа раньше, первая школа, здание сейчас нынешнего торгового центра «Перекресток». И в этом здании был эвакогоспиталь. Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗрентекен Ленина Жукова урок ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртать. Анчах та дистанци мелӗпе уроксене ирттерме йывӑррине калать. Ҫӗнӗ тема ӑнлантарма, ачасене урока явӑҫтарма класра ҫӑмӑлрах-мӗн. Ачасем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ ҫак урока, питӗ тимлӗ итлерӗҫ. Вӗсем нумай ыйтусем хӑйсем те пачӗҫ, ыйтусем ҫине отвечать турӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ урок. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫи ҫинчен нумай калаҫмалла, манса каймалла мар. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.